Yn y fideo yma, da ni am edrych ar feddalwedd J2E5. Mae J2E5 yn rhan o'r pecyn J2E sy'n gennych chi drwy hwb. Felly dwi wedi mewn gofnodi i hwb a dwi wedi clicio ar yr icon J2E. Dwi wedyn wedi cyrraedd yn dudalen J2 Launch. Mi agor J2E5, mi ddylsio chi gallu gweld y teil coch yma sy'n dweud J2E5, so dwi'n clicio ar hwn i agor y rhaglen. Reit, cyn i ni gychwyn, mae J2E5 yn un o'n hoff raglenni i ar J2E oherwydd ei hyblygrwydd o. So beth dwi'n olygu fo hyblygrwydd ydy, mae bosib defnyddio hwn mewn unrhyw bwnc ac mewn unrhyw gyd-destun. Mae hefyd yn raglen sy'n weddol hylaw i ddefnyddio. Os ydych chi feddwl nôl chydig o flynyddoedd, oedd lot o bobl yn dueddol droi at Microsoft Publisher er mwyn creu stwff fel poster, oherwydd oedd yn haws i chi symud y teitl, oedd yn haws i chi symud y testun a symud y lluniau a gosod pethau fel oedd chi eisiau gosod nhw. Wel, mae hwn yn cynnig yr un math o syniad yn yr ystod mae'n hawdd i chi symud a gosod pethau yn lle ydych chi eisiau. Fel ydych chi'n agor y rhaglen, ydych chi'n gweld y dudalen A4 yma. Mae'n gallu bod braidd yn gamarweiniol. Dim prosesu'r geiriau ydy hwn. Felly, os ydych chi eisiau sgwennu stori neu sgwennu llythyr, dyddiadau neu rhywbeth felly, mae yna syniadau, mae yna opsiynau gwell i chi ddefnyddio fel Microsoft Word neu fel Google Docs. Mae hynna raglenni prosesu'r geiriau ydy heini. Fel dwi'n dweud, dim prosesu'r geiriau ydy hwn. Yr holl syniad tu ôl J2E5 ydy bod gynnwch chi be maen nhw'n galw, be maen nhw'n cyfeirio at fel papur digidol. Felly dyma ni'ch papur digidol chi. Llechan lan ydy o, a'r syniad ydy o'n bod ni'n gallu cyfuno gwahanol ffurfiau. So mi allan ni gyfuno testun, hefo lluniau, fideos, clipiau sain, ac yn y blaen. So beth da ni'n mynd i wneud yn ystod y fideo yma wan ydy edrych ar gwahanol bethau allwch chi gynnwys ar eich papur digidol. Dwi'n mynd i gychwyn efo testun, a mae'n dweud ar dop y dudalen click anywhere to type. Felly mae hyn yn hollol wir, lle bynnag dwi'n clicio, dwi wedyn yn gallu teipio. Felly dydw i ddim angen creu text box neu blwch testun. Does na ddim beth sy'n galw'n margins ar y dudalen, so mi allai deipio yn unrhyw le ar y dudalen jyst trwy clicio a teipio. Felly dwi wedi teipio brawddeg yn fan hyn. Os dwi eisiau can ymlaen teipio'r un brawddeg yma, mi allai glicio wrth i ymyl o. Mae'n anodd weithiau, achos dydy ddim bob tro'n dilyn ar yr un llinell. So mae'n rhaid chi fod yn ofalus. Yr ffordd gorau wneud i clicio ar y testun, mynd ymlaen at i ddiwedd o, fel bod chi'n gallu dal i deipio ar yr un llinell. So nôl yr syniad ond dim prosesu'r geiriau ydy hwn. Ar Microsoft Word neu ar Google Docs, ydych chi ond yn gallu teipio ar y llinell. Gwahaniaeth mwyaf o hwn ydy allwch chi deipio yn unrhyw le. Dos o ddim llinella fel tai wedi cael ei rhaglennu mewn i'r dudalen yma. Felly lle bynnag ydych chi'n teipio, mi allwch chi, lle bynnag ydych chi'n clicio, mi allwch chi wedyn deipio. Felly dyma ni beth dwi wedi rhoi yn fan hyn. Mi allai clicio arno fo i symud o. Allai droi o ar ongl. Neu ar yr ochr dde yn fan hyn, mae gennau opsiynau newid y ffont. Lle newid y maint. So ydych chi'n gweld, y math yma o sodiadau, ydych chi bellach yn ymwybodol ohonyn nhw, so felly newid y lliw yn eitha rhwydd ac yn y blaen. Wedyn mae'r nodwedd o roi testun debyg iawn unrhyw beth ydych chi wedi ddefnyddio yn y gorffennol. Fel sy'n dweud yn gynharach, mae yn hawdd iawn i chi osod o, symud o i lle ydych chi eisiau i hwn fod. Un o'r opsiynau mwyaf defnyddiol yn hwn ydy'r lluniau. Felly mae gennych chi'r person bach gwyrdd yma mewn sgwarin neu mewn ffenast yn fan hyn. Hwn ydy'r opsiwn lluniau. Fel dwi'n clicio ar y person bach gwyrdd, ydych chi'n gweld mae'r bar mae'r ochr dde wedi newid. Mae gennau nifer opsiynau fan hwn. Mae'r person bach gwyrdd yn cyfeirio at My Pictures and Sound. So be mae hwn yn gwneud ydy mae'n mynd i fy ffeiliau i'r ffeiliau dwi wedi ddefnyddio, neu lluniau dwi wedi ddefnyddio yn y gorffennol ar J2E. Mae hyn wedi storio yn fy ffeiliau ar J2E, so mi allai ddefnyddio wbath dwi wedi ddefnyddio yn y gorffennol.
Opsiwn arall ydy clicio ar y blaned, a dyma'n amal iawn lle fysa'ch disgyblion chi yn mynd. Be mae'r blaned yn neud, mae'n galluogi chi chwilio'r we. So dwi ddim yn gorfod mynd allan at Google Images, a dod o hyd i lun, ar y copy and paste, a chwyddo'r llun, a mae'r llun na wedyn yn mynd i edrych fel bod o ansawdd ofnadwy. Mi allai chwilio am lyniau wan yn syth o'r rhaglen. So dwi'n mynd i ddefnyddio enghraifft, mae hwn yn gweithio yn Gymraeg gyda llaw. Buwch goch gota. So dwi'n chwilio am buwch goch gota. Mae hwn yn dod o hyd i lyniau o buwch goch gota i fi ddefnyddio. So dwi'n llusgo'r llun ar y sgrin. Mae hein yn lyniau wan lle dos o ddim hawlfraint iddyn nhw. So mi allwch chi ddefnyddio hein fel da chi'n dymuno. A mi allwch chi hefyd chwyddo'r llun, a fel da chi'n gweld, dwi'n chwyddo'r llun andros o fawr yn fan hyn, a dwi ddim yn colli'r ansawdd. So mae werth i nodi bod y lluniau yma o ansawdd andros o uchel. Mae'n helpu adio at y teimlad na o broffesiynoldeb y mae plentyn yn gweithio. Do'n byd gwaith yn gweld plentyn yn creu tamad o waith, ac oedd y lluniau oedden nhw wedi ddefnyddio, a oedden nhw wedi chwyddo, ac oedd y lluniau wedi colli ansawdd, ac yn syth bein oedd y gwaith yn edrych fel bod o yn hollol amproffesiynol. Mae hwn yn helpu nhw greu math o waith sydd yn eitha proffesiynol o ran i ansawdd. Felly dwi'n defnyddio'r llun yma. Nodwedd bach sy'n gallu bod yn ddefnyddiol, mae fwy o nodwedd hwyliog na dim byd arall ydy, fel dwi wedi clicio ar y llun, mae gen i opsiwn ar yr ochr dde sy'n dweud Convert to Jigsaw. Be mae hwnna'n neud, mae'n creu jigsaw o'ch llun chi. Gewch chi ddewis wan sawl darn da chi eisiau yn eich jigsaw, hyd at 100 darn. A wedyn clicio scatter, yr syniad ydy bod chi'n ail osod hwnna'n ôl at ei gilydd. Eto, dwi'n gwybod ella bod ar ei werth iddo fo. Mae o fwy o nodwedd hwyliog na dim byd arall. Jyst bych yn ymwybodol ohono fo. Nath wedi gorffan, dwi wedi convert to photo yn eich eto. Felly fel ni'n dweud, mae'r nodwedd chwilio'r we, mae hwnna'n gallu bod yn nodwedd andros o ddefnyddiol. Mae chwilio am beth gwahanol yn y ddeiar, hwnna eto'n dod o hyd i nifer o lyniau allai ddefnyddio yn yngwaith a chwyddo nhw a defnyddio hynna fel dwi isio. Un nodwedd arall sy'n ddefnyddiol ydy'r gallu greu tabl. Felly dwi am ddangos hwn mewn cyd-destun gwers gwyddoniaeth. So mewn gwers gwyddoniaeth dwi'n gosod her i'r plant i fod yn rhagdybio yn gyntaf allan be fysa effaith rhedag nifer o laps o'r amgylch yr iard, be fysa effaith hynna'r curiad i calon nhw. Felly dwi'n meddwl am y syniad yma o ymchwil neu o ymholiad gwyddonol, fysa rhaid i'r plant o'n gynllunio i ymchwiliad, fysa rhaid iddyn nhw ragdybio, fysa rhaid nhw drafod sy'n mae'r prawf yn mynd i fod yn un teg, fysa rhaid iddyn nhw gynnal yr arbrawf neu'r ymchwiliad, cofnodi'r data, dadansoddi'r data a wedyn dod i gasgliad. Mae yna lot o gama ynghlwm hefo ymholiad gwyddonol. Wel, cyn i ni neidio mewn i'r tabl o'n ta, be fysa plant yn neud fel arfer, fysa sgwennu yn ei llyfrau. So fysa nhw'n sgwennu rhagdybiaeth. A wedyn sy'n mynd ati i sgwennu be maen nhw'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd. Ffordd ella am gennach o neud o, dwi'n mynd dweud bod chi'n gwneud hyn bob tro, ond ella bod o'n gyfla weithiau i chi wneud hyn mewn ffordd dipyn cynt. Dwi'n meddwl glicio ar yr uchel seinydd ar ffilm fideo yma. A mae lle glicio ar y botwm record sound. Be mae hwn yn galluogi fi wneud wwan ydy recordio'n llais i yn trafod beth dwi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd. Dwi'n meddwl bod curiad yng nghalon ni yn mynd i gynyddu yn sylweddol wrth i mi redeg rownd yr iard, a mwyaf lapia fe wedi wneud cyfal ma'n byd fydd fy nghalon ni yn curo. So dwi wedi recordio nghlip sain lle wrando nôl ono fo. Dwi'n meddwl bod curiad yng nghalon ni, os dwi'n hapus efo, lle glicio add to page. Felly dyna ni rhagdybiaeth wedi cael ei wneud mewn mater o eiliadau o gymharu hefo syniad bod ni'n gorfod sgwennu hwn allan mewn llyfr bob tro. So mae'n ffordd am gennach ella yn wneud o, mae'n ffordd gwahanol yn wneud o, dim bod chi'n wneud hyn bob tro, ond yn bendant, os oes gennych chi ddisgyblion sydd efo anghenion, mae hwn yn gallu diwallu i anghenion nhw, ella rhywun sy'n andros o dda ar lafar, ond yn cael traffath ella i gofnodi yn yr un ffordd.
mae hwn allan cynnig rhywbeth gwahanol i'r math yna o ddisgybl. Yn yr un fath o'n sy'n gallu gwneud prawf teg. O, dwi'n wedi recordio clip sain i ddeud pam bod y prawf, sut dwi'n wedi sicrhau bod y prawf yn un teg. Dwi'n wedi sicrhau bod yr un person yn amseru, bod nhw'n defnyddio'r un amserydd ac yn y blaen. Dyna ni wybodaeth am sut dwi'n gwneud y prawf yma yn un teg ac yn y blaen. So, ydych chi'n gweld y syniad, mae'ch tudalen chi wan yn mynd i fod yn un rhyngweithiol. So, mae yna glipio sain yma yn hytrach bod ni'n cynnwys paragraffa. Dwi wan wedi cyrraedd y darn lle dwi yn mynd i gofnodi'r data. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio'r nodwedd yma i greu tabl newydd. A dwi eisiau meddwl flaen llaw, ond o sawl rhes, sawl colofn dwi eisiau yn y tabl. Mae hwn yn gallu bod chydig bach yn ddryslyd, oherwydd be bynnag da chi'n nodi fan hyn, da chi'n mynd i gael un ychwanegol bob tro. A da chi'n mynd i gael colofn ychwanegol ar y chwith er mwyn cofnodi teitl ar colofna. Colofn ychwanegol yn mwyn cofnodi y teitl ar y top ac er mwyn enwi'r rhesi ar yr ochr chwith. Felly os na i ddewis 3 a 2, dwi'n mynd i gael 4 a 3 fel ydych chi'n gweld o'n. So dyma ni. So yna 4 colofn a 2 rhes yn fan hyn. So dwi'n mynd i ddychmygu bod Sian a Thomas yn gwneud yr arbrawf yma. Dyma lap rhif 1, dyma lap rhif 2 a lap rhif 3. So mae'r tabl yna fan eto mewn mater o eiliadau dwi'n barod i ddechrau cofnodi'r data. So mae Sian a Thomas ar rhedeg amgylch yr iard a dwi'n mesur curiad y calon nhw ar ôl bob lap. Felly ar ôl lap rhif 1, curiad calon Sian 79, wedyn mae'n 89, wedyn mae'n 101. Thomas 82, 95 a 112. Felly dyna ni, dwi wedi cofnodi'r data. Be allai wneud efo'r data yma wan, dwi trosi hwn mewn i graff. Felly drwy glicio ar y tabl, chi'n gweld o'n bod gynnau'r ffram a wedyn ddangos o gwmpas y tabl. Dwi wan yn gallu troi hwn mewn i graff. So eto, draws top y dudalen, mae gennau fotwm graff, y new chart. Mae'n gyfle fan hyn i gael trafodaeth efo'r dysgwyr wan. Be di'r math cywir o siart i ddefnyddio yn fan hyn? So mae allwch chi ddod geirfa fel newid yna, sawl newidyn annibynnol sgynnoch chi yn eich tabl, yn eich data ac yn y blaen. Ar ôl drafodaeth yma, mi sy'n ni'n dod i'r penderfyniad yna graff llinell sydd yn mynd i fod yn addas yn yr achos yma. So ni alw hwn yn ymholiad curiad calon. So dyna ni, mae'r graff o'n wedi cael ei greu ar yng nghyfar i. Bwysig ofnadwy bod disgyblion o'n edrych ar ei graff ac yn ystyried asydion gywir yn y fideo. Lle ar y graff yma, mae yna gangymeriad, fel dwi'n siŵr bod chi wedi sylwi o flaen llaw. Mae llinell las mewn cysylltu lap 1 Sian hefo lap 1 Thomas. So mae'n awgrymu ni bod yna berthynas neu bod y cysylltiad rhwng lap 1 Sian a lap 1 Thomas. Rhyw fath o lap 2 a rhyw fath o lap 3. So mae'n rhywbeth yn cweit yn gywir ar y graff yma. Be sydd wedi digwydd ydy, mae'r graff yn darllen y berthynas lawr y colofna yn hytrach nag ar draws yr hesi. Felly mae yna berthynas rhwng lap 1, 2 a 3 Sian, ond dos o ddim berthynas rhwng lap 1 Sian a lap 1 Thomas. Yr unig beth eisiau gwneud i gywiro'r broblem yma, ydy clicio ar y graff. Ydych chi'n gweld o'n data series ar un columns neu rows. Wedyn eisiau newid hwn, yn hytrach bod yn darllen lawr y colofna, da ni'n newid o i rows. Mae'n wan darllen ar draws yr hesi. So eto, nodwedd bach reit defnyddiol, achos be mae hwnna'n neud, ydy mae'n galluogi chi gael y drafodaeth yna hefo disgyblion. Hytrach am bod nhw'n jyst yn clicio ar y botwm graff a bod nhw'n gosod graff ar y dudalen. Maen nhw dal yn gorfod profi dealltwriaeth. Maen nhw dal yn gorfod profi bod nhw'n deall o ddifri o'n beth i graff llinell a sut mae graff llinell yn gweithio a be mae'r graff hefyd yn ddangos. So be mae'r graff yn ddangos wwan ydy perthynas rhwng lap 1, 2, 3 Thomas, perthynas rhwng lap 1, 2, 3 Sian. Mae'r graff yn edrych yn eitha neis. Mae'r tabl yn edrych yn eitha neis. A fel ydych chi wedi gweld, mater eiliadau yn gymryd i ni i greu hwn. So beth sy'n ni'n gallu gwneud wwan ydy dod â clip sain arall i mewn. Mae'r graff yma yn dangos bod curiad calon y plant wedi cynyddu'n sylweddol wrth iddyn nhw redeg, a nifer mwyaf lapio iddyn nhw wedi gwneud uchan byd oedd curiad i calon nhw.
Felly sy'n gallu cynnig dadansoddiad o'r graff yn fan hyn, dadansoddiad o'r data, i ddangos beth mae'r data ni ddangos ac yn y blaen. Opsiwn arall sydd gennych chi, a mae hwn yn cael ei gynnwys, mae mwy o fanylder mewn fideo ar wahân, sy'n rhan o'r cwrs yma. Opsiwn arall sydd gennych chi wedi dod â fideos i mewn i'r dasg yma. Felly mi allwn ni fod wedi recordio y plant, neu plant yn recordio hynna'n yn cynnal yr arbrawf neu cynnal yr ymholiad. So mae'r plant wedi bod yn rhedeg o gwmpas yr iard. Maen nhw'n recordio hwnnw wedyn ar iPad. Maen nhw'n defnyddio, mae'n app ar gael ar iPad am ddim o'r enw J2 Launch. So ydych chi'n lawrlwytho hwnna ar eich iPads yn yr ysgol. Be sy'n digwydd wedyn, mae plentyn yn mewn gofnodi i'r app drwy ddefnyddio cyfrifon hwb. Maen nhw'n dewis y fideo, maen nhw wedyn yn uwchlwytho'r fideo i'w cyfri J2E. So pan maen nhw'n dod yn ôl at gyfrifiadur wedyn, mae'r fideos yn mynd i fod wedi uwchlwytho. So dwi'n mynd i glicio ar y person gwyrdd yma eto. Ond sy'n dweud yn gynharach, y person gwyrdd yn fan hyn, hwn sy'n dangos beth sydd yn My Pictures and Sound, neu hwn sy'n dangos beth sydd yn eich ffeiliau chi ar J2E. Sorry, dwi eto. Dwi'n gwared o'r gair y ddaear. Reit, so dyma ni bob dim sydd gen i yn fy ffeiliau. Fel dwi'n sgrolio drwy hwn wan ta, dwi'n wedi ffeindio fideo sydd gen i, dwi wedi defnyddio'n gorffennol. So mae hwn o fideo. Chi'n gweld wrth hofran dros, mae'n dweud .mov neu .movie. A mae'r botwm play yna. So dwi'n mynd i allu llusgo hwnna, a dwi'n mynd i allu chwyddo fo. A wwan, mae gen i fideo illa sy'n cyd-fynd hefo yr arbrawf yma. Lle mae gen i nifer y ffurfiau ar y funud. Mae gen i dabl, mae gen i graff, mae gen i glipio sain, mae gen i fideo. Dwi wedi dangos yn dod o lluniau mewn y dudalen. Mae'n cynnig ei hun, fel dwi'n dweud, ar gyfer unrhyw gyd-destun. So hwn yn gallu bod yn wers ymarfer corff, ac yn ystod y wers ymarfer corff, mae y plant wedi bod yn gwneud ymarfer y sgiliau gymnastics, a mae plant wedi ella recordio fideo eu hunan yn gwneud rhyw symudiadau. A lleith y plant wedyn ddod ar fideo yna mewn i dudalen J2E5, a lle nhw deipio neu sgwennu i ddangos be mae'r fideo yn ei ddangos, so nhw'n gallu adnabod ella nodweddion gorau neu be maen nhw wedi gwneud yn dda, hefyd adnabod sut allai nhw wella ar eu perfformiad tro nesaf. Ella bod hwnna'n elfen, mae'n gwers ymarfer corff, ella bod ni cael traffath dod y cymhwysau digidol ella yn fyw mewn ymarfer corff. Mae hwnna'n cynnig ffordd dda i chi wneud hynny. Ella mae'n gwers gerddoriaeth, so chi'n gallu recordio perfformiad plentyn, mae'r perfformiad wedyn cael ei ddadansoddi gen y plentyn ar J2E5. So mae lot o wahanol syniadau neu cyd-destynau allwch chi ddefnyddio J2E5. Yn y pen draw, beth ydych chi angen gwneud, unwaith ydych chi wedi adeiladu eich tudalen, a fysa'r tudalen chi'n edrych lot gwell na hwn, so yna lot o deitla, so'r cefndir wedi cael ei liwio, so mae'n edrych yn well beth dwi wedi gwneud yn fan hyn. Ydych chi angen clicio ar y botwm View. Felly nad wedi clicio ar y botwm View, dyma mewn ffordd ydych chi wedi creu. So mae'n edrych fel tudalen ar we, yn edrych fel safle we. Sylwch bod gynnwch chi ddim yr ffiniau tudalen A4 yna. Mae hwn jyst yn tudalen, a felly sy'n glicio nôl ar y botwm edit, mi ai nôl i lle ni cynt. Ond dwan mi allai glicio ar y clipiau. Dwi'n meddwl bod cynnydd yng nghalon ni yn mynd i gynyddu, so eto ffordd gwahanol o gynnal tasg neu ffordd gwahanol gyflwyno gwaith. Werth nodi, dydy hwn wedi cael ei wneud ar gyfer argraffu. Dydwch bod chi wedi creu poster ac yn y blaen a bod yn ddim nodweddion rhyngweithiol, yna mi allwch chi argraffu'r math yna o beth. Mae'r math yma waith wan wedi cael ei greu fel bod o'n bodoli yn ddigidol. Felly, drwy argraffu'r dudalen yma, fyswn ni'n colli y bocsys sain yma, fyswn ni'n methu gwylio'r fideo ac yn y blaen. Wedyn, mae'n bwysig meddwl am ffyrdd gwahanol o gynnwys hwn. Os ydych chi eisiau tystiolaeth mewn llyfr, mae yna ffyrdd o wneud hynny. Be allai wneud ydy clicio ar y disg, a mae'r disg yma'n mynd i arbed y gwaith. Dwi'n mynd i alw hwn yn ymholiad gwyddoniaeth Hydref 2020. So dwi'n mynd i roi enw'r gwaith, dwi'n mynd i clicio save. So mae'r gwaith yma wan wedi cael ei arbed, wedi cael ei safio. Be allai wneud o'n ei nôl at yn hydalen J2E. Mae'r gwaith yn byw yn fan hyn yn My Files. So dyma ni ymholiad gwyddoniaeth Hydref 2020. So yn hytrach o bod fi'n argraffu'r gwaith, be allai wneud ydy clicio ar yr i-dot gwyrdd yma'n fan hyn. A mi allai
ddewis share neu QR code. Na i ddewis share yn gyntaf. A beth sydd gen i ar y share yn fan hyn ydy y link. So mi allai rannu'r link yna. So mi allai roed hwnna mewn drwy Google Classroom ella. Dydwch bod yr athro neu athrawes wedi gosod tasg ar Google Classroom. Mi allai roed y link yna i'r gwaith drwy Google Classroom. Un peth yn bwysig yn nodi gyntaf ydy bod yr opsiwn private mewn cael ei newid i publish. Be mae hynna'n golygu fan ydy dwi'n rhoi caniatad i unrhyw berson sy'n defnyddio'r link yma i weld y gwaith. Os dwi'n dewis private, a mae rhywun yn clicio ar y link, dydyn nhw methu gweld y gwaith. Felly mae'n bwysig nodi bod rhaid dewis publish gyntaf. Dyna fo link, so os dwi eisiau rhoid o mewn drwy Google Classroom neu rhywbeth tebyg neu Seesaw yn y blaen, dyna sydd dwi'n gwneud. Neu yn ôl i'r e-dot, mi allai ddewis QR code. So mae hwnna'n cynhyrchu QR code wan ta, yn hytrach a bod fi'n argraffu hwn o roed o mewn llyfr, mi allai argraffu y QR code yma. A gosod hwnna mewn llyfr. Eto drwy fod wedi newid yr share na o private i public, mae hwnna'n bwysig. Alli ddim unrhyw berson o'n sganio'r QR code yma wrth graffu'r lyfrau, a maen nhw wedyn yn cael mynediad llawn at y dudalen dwi wedi greu. So chydig opsiynau fan i chi, os ydych chi ddim yn gallu printio neu os ydych chi ddim isio argraffu y math yma waith. So fel dwi'n dweud, sa'n ni'n ôl at y dudalen wan. Andros o hyblyg, hawdd iawn i chi osod pethau'n lle ydych chi eisiau gosod. Y graff yma yn dangos a nifer o wahanol ffyrdd allwch chi ddefnyddio J2E5 mewn gwahanol bynciau yn y cyd-destun yna.